ndarap, erdalin i bas dosa. Seh gundari ngenca kubegi berita kerna Kam, Yesus, nembah mungkuk aku erjimpuh reh ndahi Kam. O Tuhan, alemi min kerina dosangku. O Tuhan, terangi min pusuhku gelap, bereken man bangku lau kegeluhen jadi inemen. Jadiken pusuhku muas melehe, megiken kataNdu. Gelah metubuh geluhku rembak ras Kam. Baban si mberat geluhku menahang ras Kam. Oh, gelah metubuh geluhku rembak ras Kam. Baban si mberat geluhku menahang ras Kam. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si ngikuti kebaktin enda. Aminna pe la banci kita ras pulung i bas gerejanta enda. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu kam si ndalanisa kelang tanggal 26 Juli seh tanggal 1 Agustus 2020. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah gerejanta. Momo karna kebaktin Minggu lenga ilakoken i gerejanta, tapi tetap ilakoken i jabunta masing-masing, alu cara mengikuti stensil ibagiken runggun man banta kerina atau secara online melalui YouTube GBKP KSD Tuntungan. Kebaktin KKR banci ilakoken melalui YouTube Piara GBKP ntah pe secara mandiri man anak-anakta. Kebaktin PJJ tetap ilakoken i bas jabunta masing-masing. PA Permata ilakoken secara online melalui YouTube Permata Karmenia. Kerna laporen kebaktin Minggu, kebaktin KKR, bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu, gelah ibereken ku pertua diaken sektorta masing-masing guna iendesken ku BPMR si enggo nimai i bas wari Kamis berngi jam 20 WIB. I bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatanta, rajin cuci tan, jaga jarak, ras tetap kita make masker adi kita ndarat rumah nari. Enda momo si banci ipeseh kami man banta kerina. Mari bengket kita ku kata penaruh. Kata penaruh, kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken uli pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Mari radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kalak si gelgel nari nangko, ola min ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli, encariken keperlunna, gelah lit i bas ia guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Tersurat i bas Epesus bindu 4 ayat 28. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras kita rende. Ukurta natapsa kerina doni si enggo tepa Dibata, mehuli dingen mejile kerina, cidahken kemulian Dibata. man Tuhan dingen pehaga lah gelarNa. Sekenlah kai si enggo padanken, e kap persembahenta baNa. Mari sibengketi responsoria pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Turang ras senina, Dibata ngkelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli. Alu bage simpar me rejeki dingen kesangapen guna si nanami. Simpar pe rejeki ras kesangapen si ielaken man temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-wari kegeluhen alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si jujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu radu ras rende. Marilah siakuken dosanta. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kinikotenta ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten ras kepentaren si berekenNdu lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami. Guna nggejapken dosanta man Dibata, mari ras siendeken. Rusur aku nimbak pedahndu, enggo meluat kerina geluhku, labo dame bana pusuhku. Berita pengalemi dosa. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. Ikatakenna man bana, "La ngena ateku kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man bandu, kerina kam si ngakuken dosandu, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Tersurat i bas Jesaya bindu 1 ayat 18b. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage radu ras kita rende sipuji Tuhan. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Si dailah penebus, cidat kita dame. Begiken pengilona, marilah kam kerina, si latih bas geluhna, maka kam senang ka. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Si dailah penebus, cidat kita dame. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata, ogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, Ulangen bindu 8 ayat 11 seh 20. Ulangen bindu 8 ayat 11 seh 20, bagenda Kata Dibata. Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu. Ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu ras kerina erta-ertandu si deban. Jaga maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi mudak marenda. IbabaNa kam mentasi gurun pasir si mbelang, dem kebiaren, i jam lala nipe si erbisa ras kacip gelang. I bas taneh si kerah, si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Janah ingetlah, maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu, erbahanca bayak kam. Si enda ibahanNa sabap seh wari enda la Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu. Ola kam nilah jenari ersembah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage, kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam, bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenna i lebe-lebendu. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan ikataken kami, wari enda pe banci ka kami radu ras ersembah ras isi jabu kami. Wari enda iatankenndu kami pe mengketi kegeluhen kami alu mehuli, seh maka banci kami mpenangkih ende-enden pujin kami man Tuhan, radu ras keluarga kami. Terpujilah Kam Tuhan i belang-belang pertibi enda, bage pe i tengah jabu kami sekalak-sekalak. Maka i tengah jabu enda pe igejap kami tuhu-tuhu Tuhan si badia si erkuasa, si njayam kegeluhen kami mahan bana malem ate kami sekalak-sekalak. Bagelah kerina penggejapen kami anak-anakndu i japa pe ringan gundari, khususna si erbahan kebaktin i tengah-tengah rumah nari. Bapa, seh paksana kami ngaloken katandu i dur Pustaka Si Badia nari, erkelangken kemahenndu. Enggo sikap kami kerina guna ngaloken katandu, ngerana dage Kam Tuhan, guna mpegegehi pertendin kami. I bas gelar Yesus Kristus si mada gereja reh kami ngadap man bandu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si jadi palas renungenta tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, e me kap Kitab 2 Tesalonika bindu 3 ayat 6 seh 15. 2 Tesalonika bindu 3 ayat 6 seh 15 kuogeken bagenda Kata Dibata. Ola perkisat. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si bahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak si la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usin si mehuli man bandu. Asum kami ras kam usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna seakatan campuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung, dingen erdahin ncariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erlejar-lejar ban si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si kataken kami bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia janah ola perkuanken gelah mela akapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Seh jenda pengogenta, selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen Tuhan, minggu enda siperingeti alu minggu peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada minggu si ngerana kerna uga maka banci kita nggeluh alu mehuli dingen ermalem ate i bas situasi kecibalta si genduari. Ngerana kerna peningkatan ekonomi, tentu lit hal-hal si harus ikejar ras ilakoken. Adi sinen saja gelar minggu enda peningkatan ekonomi, tentu adi meningkat ateta, lit upaya yang lebih lanjut. Adina man ate tentu erdahin, tapi meningkat ningen e berarti lit ka tahap selanjutnya, dua kali lipat, mungkin tiga kali lipat. Tidak hanya cukup bekerja keras, tapi kreatif dan mau memikirkan hal-hal yang baru. Oke. ia di peningkatan ekonomi. Ope denga kita seh ku bas minggu peningkatan ekonomi jemaat, mari sinen ogenta si pemena ndai, si ngerana kerna uga bangsa Israel ipersingeti mulihi. Kitab Ulangen, gelarna pe enggo Kitab Ulangen. Ngulihi kerina turi-turin kerna perdalan bangsa Israel ndarat i taneh Mesir nari bas Kitab Keluaren. I je ituriken, jadi iulih-ulihi, engkai maka iulih-ulihi, gelah ula lupa, enggo teh gelah ula lupa, ras man generasi selanjutnya harus selalu diingatkan. Minggu si lewat kita enggo ngerana kerna minggu pendidikan atau penjemaatan PAUD. Turi-turin kerna pustaka e harus iulih-ulihi man generasita, em dalanna pagi iingetna mbages ras iturikenna mulihi nandangi sinursur-surna ka. E maka enda pe adi sinen ogenta jenda, kai nina penulis Kitab Ulangen enda? Ingetlah uga keleng ate Dibata man bandu. Iberekenna bandu, iturikenna, lit dua hal si iturikenna, man, minem. Sada nari pelindung di dalam alam. Kubereken man bandu roti manna, roti si la pernah pan leluhurndu. Uga nge pan roti ntah adi nai pe bas penjajahen bangsa Mesir. Bage pe lau, i gurun pasir, ituktukna sada batu, janah ndarat je erburak lau. Erburak labo bagi lau keran, keran kadang-kadang hidup tidak, kadang-kadang deras tidak. Adi erburak nina bagi mburtas lau e, bage kerehenna lau e, adi erburak. Lau si bersih i tengah padang gurun yang gersang, Tuhan bisa memberikan air. Kai pe barang mewah, kebutuhan dasarta da kam man ras minem. Jadi Allah memberikan yang paling mendasar. Jadi ada kebutuhan ini premier, ada kebutuhan tertier. Lit kebutuhan enda si perlu, si penting, ras lit kebutuhan enda erkiteken merhat. Merhat enda lenga tentu perlu. Tapi adi penting e la banci lang bage. Premier e la banci la lit. E maka ibereken Tuhan lau ras roti manna. Gelahna banci jelma e man megegeh, soalna la megegeh kuga ning erdalan. Berarti itu hal yang penting. E maka melas wari, labo lit payung, labo ka lit AC, ja ka buat AC kipas angan, di tengah padang gurun ah, ingan cio ngadi pe la lit. E maka ibanna tiang awan, awan ngarak-ngaraksa luar biasa. Perintahken Dibata awan ngarak-ngarak Israel. La ia perlu kai pe sanga melas, kita gia sanga melas, kai kin kita perlu? Ingan berteduh, ingan cicio, angin, gelah ola ngisah, me bage. Ibereken Dibata tiang awan tupung ciger ras tiang api tupung berngi, kita pe adi mate lampu sada wari jungut-jungut. Jungut-jungut sada berngi saja. Beberapa jam pe banci kita merawa. Iberekenna tiang api, gelah banci terang, tupung e labo banci encasken HP, nonton TV, tapi gelah banci terang saja. Jadi, apa kebutuhan dasar orang Israel adalah terang pada saat malam dan awan sebagai pelindung pada saat siang. Muas ia, ia perlu lau, melehe ia ibereken roti. Kebutuhan dasar, tapi itulah yang paling tepat. E maka nina jenda man bangsa Israel, "Genduari enggo banci ipajekkenndu rumahndu, lembundu, emasndu, ertandu, jumandu enggo kerina berlimpah ruah. Ola kal lupaken Dibata si ngarak-ngarak kam sangana bas perdalanen ndarat i Mesir nari." Sada kal ngenca pemindon Dibata la mbue. Ula lupaken Tuhan Dibatandu, janah sembahlah Ia. Hanya satu perintah Dibata, tapi paktana genduari kita pe bage. Sanga susah e kurang inget Dibata lalap, kurang deher, kurang mbue si ertoto. Mulai kenca menanjak berhasil, si posting e tempa uang masukta mbue bas media sosial, si kata-kataken man kalak, si ban galang emasta, tapi lupa nge kita erkebaktin Minggu. Faktanya, memuka SD berbicara, berapa orang yang berkebaktian Minggu. Enggo kukataken piga-piga kali si lepas, labo kolekta ndu e si penting, tapi bas laporkenndu kami erkebaktian jabu kami sekian kalak, e nuduhkenca maka kerina sektor enda i rumah ingetna Tuhan. Uga pengarak-ngarak Tuhan, sulit ekonomi pendeta, lebih sulit mana kalau kena dampak corona dilo Dibata. Jadi ingat pengarak-ngarak Tuhan e di dalam keterbatasan ekonomi, ingat kam arak-arak Tuhan bertemu dengan orang OTG, orang tanpa gejala corona. Tapi la kam bere Dibata kena. Jumpa kam ras bas dalan ah kalak si bawa kendaraan ugal-ugalan, la kam kecelakaan. La bukin e pengkawali Dibata. Lawes anakta melaun mulih, la begal kalak, la rampok kalak, la baba kalak ku si jahat. La kin e dalanna kita ula nadingken Dibata, enda lang. Bage lit pinakit, dahi guru, bage lit si la bagi ukur, sungkun kalak pentar. Bage lit sada, sungkun sada enda, bage lit si la bagi ukur, dilo anak beru, la pernah dilona Tuhan untuk berkomunikasi. E maka nina ndai jenda bas ayat terakhir, lit fatal kal. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu, ola kam nilah jenari ersembah jadi suruh-suruhen dibata si deban. Asal sakit enggo merat, memang ku rumah sakit, memang dahina serayan Tuhan, dilona pendeta, tapi mirpiri ka nge rumah, bana ka nge dukun diam-diam, mbue bage. Kadang-kadang ketahuan langsung sama pendeta, kadang-kadang jumpa pendeta langsung dengan dukunnya. Kai hukumenna man kalak si bagenda Dibata? Enda me okultisme nina, ipersingeti kami kam genduari, maka pasti kam ikernepkenna. Upah dosa adalah maut, upah orang meninggalkan Tuhan, menduakan Tuhan, pasti kematian, paling tidak ikernepken ningen e, banci nge rejekita lebe la jumpa. Ikernepken ningen e me, sapu rata, rataken dengan tanah, kernep, dihancurkan total. E maka mungkin la kita mate, tapi kai pe kuitndu la jadi pasu-pasu, rubat segedang-gedang wari. Mbue proses-proses si la bagi ukur, kasus kecil tapi meledak seperti bom yang sangat luar biasa. Em ikernepken. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenna kam. Dua kali ucapan diucapkan Tuhan. Dua kalimat yang sama diucapkan dalam waktu dekat, berarti perintah ini serius. Bage secara kosakata, bage. Adi ulih-ulihi melaskenca, berarti serius. Dibata ngatakenca, "Kukernepken kam," nina, mungkin kap ndutah lange. Mungkin. Jelma pe ancamna kita banci sehkenna, adi Dibata enggo belaskenna seh naring. E maka orang yang tidak bersyukur kepada Tuhan di dalam kehidupannya, baik mbue rejekina, baik la mbue rejekina, asal masuk ia ku bas penembahan berhala, lupa beribadah, malas beribadah, ikernepken. Bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepken i lebe-lebendu. Di depan bangsa Israel, semua orang-orang yang menyembah berhala dihancurkan. E maka nina Dibata, "Uga ikernepken e bagi bangsa si lebendu." Kita pe, me idahndu uga jelma si la nandai Dibata, banyak persoalan, banyak masalah, bagem pagi perkernepta. Luar biasa teguran Tuhan untuk orang-orang yang tidak bersyukur dan tidak mau menyembah Tuhan secara monoteisme. Monoteisme hanya Tuhan. Politeisme, banyak Tuhan. Sembahna Tuhan, sembahna begu. Sembahna ka keriahen doni enda, politeisme. Kerina isembahna. E maka mari sinen, uga nina bas padan si mbaru. Minggu enda igelari kerna nggit erdahin alu latih. Bas padan si ndekah enggo jelas bangsa Israel erdahin alu latih. Maka mulih ia ku taneh Kanaan, kuta e enggo mbue dukutna, enggo ijajah kalak, sinuan-sinuan pe lenga ibenaken. Pasti saja capek, harus berjuang, bercocok tanam kembali. E maka tupung peranin si pertama, Israel punya tradisi yang sangat luar biasa. Pesta merdang, pesta kerja rani, pertama sekali hasil panen iberekenna man Tuhan. Enggo siperingeti e piga-piga minggu si lewat. Pesta panen, bereken si meluina man Tuhan. Tentu kalau panen harus merdang, tentu kalau merdang tidak boleh malas. Semua harus disiapkan dengan sangat baik dan rapi. Tapi nina jenda ola malas. Kai maksudna malas bas ogenta? Sinen Tesalonika 2 ayat 3, 2 Tesalonika 3, ola perkisat. Apa maksudnya ola perkisat? Apakah perkisat e ban kundul-kundul saja? Lang kepe. Perkisat bas ogenta enda ada dalam dua bentuk. Sada kalak perkisat enda labo ban la erdahin saja. Si la malang man Dibata, si la nembah man Dibata, kundul-kundul ncakapken sikerajangen kalak, ngonggari sikerajangen kalak, e igelari kalak perkisat. Jadi lit nge kak jelma e, rajin ia ku juma, dung ia erjuma, cikurak ia kerina, nen sekelewetndu. Tutus nge atena ku juma, tapi tutus ka nge atena ngurusi sikerajangen kalak. E pe kalak perkisat, sebab kalak si mejingkat, labo mejingkat ku juma, mejingkat beribadah, khotbahta minggu si lewat, nggeluh i bas Tuhan, tedeh atena lalap kata Dibata. Jadi orang yang mejingkat adalah dalam bentuk ibadahnya pun dia setia, la malas-malas, perpulungen, amina Mamre Moria ngenca rumah, nande ras anak, bapa ras anak, bapa ras nande, anak ngenca je permata. Kebaktian ia, e tanda mejingkat. Ras tidak terlalu banyak mencampuri orang lain si la kin itenahken kalak ia. Ola petsa nggauri cipra kalak, ciprata enggo meseng. Gaur lap kudin kalak. Ola petsa. Jadi, pemalas nina jenda, perkisat adalah orang-orang yang terlalu banyak mengerjakan pekerjaan di luar pekerjaannya. Ngurusi si la man urusenna, la kap ndu mbue kita bage, em nina kalak Karo cikurak belin. ras kita je lima, sicukurakken jelma si la ras kita, si lima ndai lawes sada urak jadi empat, si lawes ndai kang cakapken. E maka kam si lit jenda paguyubanndu, perpulungenndu, percikurak, hati-hati, sanga rase kalak cikurakkenndu, enca kam lawes kam si pemenana icikurakken, la kam tek ban CCTV-ndu. Me je kari maka idahndu kam cakapken temanndu. Teman terbaik e pe adi enggo ras kita cikurak dainna, teklah kam, bagelah pengkebetna. E maka sirangilah kalak si bagena ndai bas ogenta, ola kam teman ras kalak perkisat, ola imbangi, tapi ajarken nina. Artinya, orang-orang yang demikian harus dihindari supaya dia tahu malu. Mari sinen nina bas ayat 6, "I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami." Ih, luar biasa me ge. I bas gelar Tuhan ia ngerana, sirangilah kalak perkisat. E maka kita, adi sitemani kalak perkisat, kita pe jadi perkisat. E maka ola sirawai ia, ban ia ndai aku maka bage, enggo ajakna ngerana, enggo ka kami bage nindu. Nina pe, sirangilah kalak si perkisat. Sebab la ikutkenna pengajaren si iajarken kami, nina kitab enda. Harus idalankenndu bagi kami, labo kami perkisat tupung i tengah-tengahndu. Rasul Paulus, tupung ia melayani, newa-newaken tenda ia, labo ia manja. Ibanna usahana, aminna pe perpulungen e iberekenna ka nge penampatna man Paulus ras teman-temanna. Tapi Paulus la berpangku tangan, iberena usaha, e maka kita pe gundari memang lit kalak nampati, tapi siban usahata enda lang. Kai bantuan negara enda man kami? Kai bantuan gereja enda man kami? Kai bantuan persadan enda man kami? Lalap ngalo bantuan. Nce si ngisi kas gereja enda ise kin, la kita ka. Jadi jangan berpangku tangan. Boleh dibantu, tapi kita punya perjuangan enda tegun ngalo lalap. Sanga ngalo e rempet nterem jemaat e jadi kalak miskin, rempet nterem masyarakat e jadi kalak miskin. Tapi sanga lit kencang belanjana ku tiga, tempa kerina bayak. Tempa kerina enggo lebih senna, si la man tukuren pe tertukur. Si la perlu pe perlu banna kerina. Si oratna la man dahinken pe sidahiken kerina. Jadi luar biasa. Situhuna kita enda berdampak atau uga kin e. Jadi harus ula mekisat. Aminna pe bas kita kekurangan, tapi ula e siban alasan gelah kita tegun ngalo saja. Berjuanglah. Ketika ada bantuan, puji Tuhan, adi lit ka rejeki, puji Tuhan, tapi kita tetap punya perjuangan. Sebab kalak perkisat la lit inganna i bas Tuhan. Maka nina ndai jenda, "Tapi erdahinlah kam alu latih." Memang bekerja itu pasti capek. Enggo ngalah erdahin e pendeta, kerina enggo kunanami bas kegeluhen enda. Bayak nari ngenca lang, lang si mesera-meserana enggo nina. Siapa bilang bekerja tidak capek? Tapi berbahagialah Anda bisa bekerja, karena bekerja itu adalah sebuah anugerah. Lit pagi jamna merat kam erdahin lanai bere engkai. Sakit. Dilo Dibata, lanai ipercayaken kalak, mbue jamna kam lawes erdahin, e maka sanga erdahin latih, ya memang, bekerja itu pasti capek, tapi jika capek itu kita ingat adalah sebuah anugerah, sada pasu-pasu, sada kesempatan, berbahagialah kam. Ras kalak si latih pasti man. E maka katakenlah jenda kebalikenna, kalak si la erdahin ola bere man. Kita man te la erdahin, dahin kalak pe kita tena man, e kaken pere-pere atena man, preman na kalak Karo, jah ngompas, je mindo, anak Permata, jah merawa, je ngamuk, mindo data, minta minyak, naik kereta, minta ini, minta, preman kap e man orang tuana, memeras orang tua, la pe ngasup orang tua, paksa gelah ngasup, preman di rumah sendiri, pere-pere atena man, free man. Free, bebas, man, manusia, manusia bebas, si terjemahkan bahasa Karo, preman. Mbue kam anak Permata, preman kam man nande bapandu, man kalak la pang, man orang tua kalak mehamat, man orang tuana ia luar biasa, bagi predator. Bunuhndu tendu orang tuandu la berena, mbue bage bas TV ah, la bere orang tuana, takilna, la bere orang tuana, tutungna rumah, nah. Erdahin kam, maka tehndu gua latihna kap orang tua e. Bila perlu kam nampati orang tua, masa-masa si genduari, semua orang merasa sulit. E maka disiataken sulit kuakap, kalak pe sulit kapna. Uga maka kalak nggeluh. Lihat, bekerja ternyata harus kreatif, harus gigih, dan harus hidup di dalam tangan Tuhan. Sebab erdahinlah ras Tuhan, nina ndai ogen pemena, ikernepken Tuhan kam ras pendahinndu adi la kam nggeluh i bas kataku. Apai ka pakendu cara-cara si salah. E maka nina jenda temata, nggit erdahin alu latih. Memang bekerja pasti latih, tapi labo latih jadi penekanan jenda. Bekerja dengan giat, dan ketika giat itu adalah melahirkan sebuah pencapaian. Latih pasti punya pencapaian. E makana adi la siakap latih, labo lit target-target atau sesuatu yang baru yang bisa kita lakukan. Penutup renungenta nina jenda, amin bage gia, ula nembeh ntah ola sirangindu kalak si perkisat, ajarken ia. Luar biasa ka kitab enda mikin. Gelah gua, gelah etehna makana kalak perkisat e la lit inganna bas Tuhan. Sope lenga ia kernepken Tuhan, ajarken. Adi la kita begikenna, Dibata ngerana kari ras ia. Pokokna me enggo siajarken ia. Ula kam bergaul ras, maksudna labo jadi musuh. Ula kam bergaul ras, ula kam ras ia ikut-ikuten. Ajarken ia adi la ia nggit, dahiken dahinndu. Ula nca ajarkenndu ia kari tutus, kam si lanai tutus, kan? Banyak begitu fakta. Yang mengajari akhirnya hanyut, yang diajari bertobat. Ajari ia, adi la ia nggit dahinndu usur-usur. Nina bas kitab Padan si Mbaru, adi la begiken kalak kata Dibata si katakenndu, cinderken, kisamken rimah-rimah si lit bas gonjendu, dalanken. Semua pekerjaan harus dikerjakan, begiken kalak ras la begiken kalak, dahinndu usur-usur. Jadi mejingkat, latih, dan Tuhan akan memberkati setiap pekerjaan jika pekerjaan itu dilakukan dengan hidup bersama Tuhan. Selamat memasuki minggu peningkatan ekonomi jemaat tek kami. Maka i bas paksa enda, ergiah-giah kita kerina erdahin, ras erdahinlah, ras mulailah pendahinndu i bas gelar Tuhan, maka pendahinta ipasu-pasu Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu mpersingeti kami, ningetken kami, maka i bas kami erdahin, kepe kami harus patuh man Tuhan, berpengendes man Tuhan, janah menaken kerina pendahin kami i bas tan Tuhan saja. Tek kami Tuhan, si nampati si mbukaken dalan, maka arah pendahin kami simpar rejeki kami. La kami jadi kalak perkisat, sebab ate kami maka nina Tuhan, kalak perkisat la lit inganna, tapi kalak mejingkat mbue ialokenna erbage-bage kiniulin bas Tuhan nari. Bagem perjuangen kami, tek kami Tuhan tetap mpegegehi ras mpersingeti kami, gelah kami jadi kalak si mejingkat i bas kegeluhen kami. Bas Yesus aloken kami kataNdu. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ukurta i bas minggu enda, enggo banci kita bengket bas kebaktinta, sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta tersurat i bas kitab Kolose bindu 3 ayat 17. Dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung sisehken persembahenta man Tuhan, mari radu ras kita rende. Isehken kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu. Labo man gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Mari bengket kita ku bas pertoton syafaat ras persembahan, ertoto kita. Alu dem keriahen ukur Bapa, iendesken kami persembahan pengataken bujur kami man baNdu. Meriah ukur kami bas minggu enda pe banci denga kami radu ras kerina anak-anakNdu i belang-belang pertibi enda, khususna tengah jabu kami sekalak-sekalak, erbahan kebaktin. Bas keriahen ukur kami endesken kami persembahan kami, Tuhan si masu-masu, si mpebadiaken gelah jadi persembahan si nggeluh si ngena iakap Kam. Bapa, ertoto kami man kerina kami perpulungenNdu, bahan maka i bas wari enda tambah tole keriahen kami nandangi Kam, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Aminna gia erbage-bage perbeben percuban, ntah pe si la bagi ukur reh ku tengah-tengah kegeluhen kami. Tapi ate kami, Tuhan, si nampati si mere gegeh man kami. Pasu-pasu pendahin kami, Tuhan, pasu-pasu jabu kami. Banci kami erdahin bagi si ngena ateNdu. BerekenNdu lalap gegeh kepentaren man kami, gelah ngasup kami erdahin alu tutus alu mejingkat. Jenari Tuhan si ncucurken erbage-bage rejeki man kami. Sampati kami, Tuhan, gelah tetap kami ngasup ndalani kegeluhen kami. Janah iidah kami ras isaksiken kami uga Tuhan mpekena-kena diri kami ras isi jabu kami. Pasu-pasu bangsa kami, gelah kerina bangsa kami i ja pe ringan gundari berkecukupen i bas pangan ras inemen. La aru atena, Tuhan, tapi ia pe ndatken pergegeh bagi kami ipasu-pasuNdu i bas ingan kami enda sekalak-sekalak. Pasu-pasu kerina ngoni perpulungenNdu, Tuhan, subuk si erdahin i bas rumah bage pe i darat rumah. I ja pe ringan, Tuhan, igejapna Tuhan si engkawali ia, si mbenteng ia, ndauh arah mara bahaya bage pe kebiaren nari. Bujur ning kami pe i bas minggu enda, iberekenNdu piga-piga ngoni perpulungen pertambahan usia, bage pe si mperingeti ulang tahun perjabun. Tuhan si njujurken erbage-bage keriahen man bana, meherga iakapna umur si mbaru si iberekenNdu, janah ipakekenna alu perbahanen-perbahanen si muli, guna kemulian Tuhan, bage pe guna kemalemen ate jelma si nterem. Ertoto kami pe tetap man bangsa negara kami. Wari lepas wari pemerintah kami enggo ndahiken erbage-bage dahin si mehuli, bage pe kerina masyarakat si tading bas Republik Indonesia, bage pe belang-belang pertibi enda. Tuhan, tetap la kami erleja-leja mindo, bereken mujijatNdu i tengah-tengah pertibi enda. Tek kami, Tuhan, maka i bas paksana banci kami terlepas i bas virus corona nari. Pasu-pasu, Tuhan, ketedehen kami guna erbahan kebaktin i bas rumah pertotonNdu. Pasu-pasu, Tuhan, guna ketedehen anak-anakNdu banci beraktivitas, bage pe anak si nguda banci ia mengikuti pendidiken i sekolah bagi semalna. Kerina enda tek kami ibahan Tuhan tepat i bas waktuna. Maka ope si e, Tuhan, kami kerina metenget ras njaga kesehaten kami. Bapa si ni Surga, bagem perdalanen gerejaNdu pe iendesken kami. Pasu-pasu, Tuhan, pelayanan-pelayanan ibahan kami. Bas keterbatasen kami, ate kami la nguraki kinihamaten kami ersembah man baNdu, bage pe kinirsadan kami bas gerejaNdu. Tuhan tetap si ngajari kami gelah pentar kami ngelakoken kerina pendahin-pendahin kami, sentudu ras peratenNdu saja. Iendesken kami pertoton syafaat enda i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu melasken responsoria. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me kami alu tutus, adil ras bujur i bas ndahiken kerina pendahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, ipake kami me gegeh ras kepentaren kami guna nampati teman kami manusia, iendesken kami me pedahin kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhen si tep-tep wari i doni enda arah ende-enden pujinta. Mari dage siujungi kebaktinta, radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man ajar-ajar, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.